Donc, bismillah, salam alaikum. Donc, اليوم نديرو la digestion et absorption intestinale. Digestion et absorption intestinale. Donc, جمعة مباركة and let's go. Objectif, عندنا les objectifs. عندنا expliquer la digestion et l'absorption des glucides. راح نشوفوا la digestion et l'absorption كيفاش وين يمتصوا les glucides. Expliquer la digestion et l'absorption des lipides. Expliquer la digestion et absorption, digestion et absorption des protéines. Décrire le transport intestinal de l'eau, des électrolytes, des vitamines et du fer. Donc, راح نشوفوا la digestion et l'absorption وين راح يصراو وواش راح يصرا فيهم وكاين واش هما لي دونك بسم الله. هاي l'introduction l'intestin grêle fait suite à l'estomac est séparé de celui-ci par le pylore تعرفوا le pylore. L'estomac fait الفندus وفيها le pylore. Il se compose du duodénum, la première portion, le jejunum, la deuxième, et l'iléon, la fin de l'intestin grêle. Donc le duodénum, la première portion. Wesh fait le duodénum. On a le duodénum parce que le duodénum est la première partie de l'intestin où débouche l'ampoule de water. تعرفوا l'ampoule de تشوفوا l'intestin وعندك le foie واش فيه la bile و le pancréas يبعث الكانال دو ويرسونغ ولا بيل تبعث الكانال دو كوليدوك وين يتلاقاو في l'ampoule de water remplie de sécrétions pancréatiques enzymes par les acinus et bicarbonate par les cellules canaliculaires تاع البنكرياس et des sécrétions biliaires. La bile واش قلنا في la vidéo اللي فاتت la vidéo précédente قلنا بلي la bile ما فيهاش des enzymes. donc نشوفوا la bile فيها des substances organiques et des substances non organiques. Les substances non organiques هما les ions. donc نشوفوا le duodénum c'est le lieu de mélange du chyme gastrique avec les sécrétions pancréatiques et biliaires. وعلاش واش قلنا بلي في le duodénum la première portion تاع l'intestin grêle ثم يصبوا لما نقولوا زوج يتلاقاو le canal de Colles-Dock تاع la bile تاع le foie ou plus le canal de Wirsung تاع le pancréas وين يتلاقاو الزوج يتلاقاو في le duodénum. donc mélange du chyme gastrique محسوبه الماكله اللي تهبط من الاستوما كي تهبط le duodénum فما يصرى لو ميلونج تاع لو كيم غاستريك الحاجه اللي تهبط من الاستوما avec les sécrétions pancréatiques et biliaires. فهمتوا علاش خاطر البنكريا ولا بيل الاخر تاعهم يديروا داخل الاستوما. donc l'absorption se fait uniquement par équilibration osmotique. لازم l'équilibration. elle est donc rapide et peu régulière. L'absorption au niveau du duodénum elle est donc rapide et peu régulière. علاش l'absorption au niveau du duodénum elle est rapide et peu régulière. Le jejunum ou la deuxième portion, le principal site d'absorption intestinale des glucides. Le principal site d'absorption intestinale des glucides, des lipides et des peptides. Le jejunum رانا نشوفوا باللي فيه une absorption une quantité d'absorption très importante. قال لك شوف le principal site هو le jejunum et principal lieu des mouvements hydroélectrolytiques. globalement l'absorption est peu sélective. محسوب تخلي قريب نقولوا 99% يجوز elle n'est pas sélective. محسوب لي يجي تخليه يفوت. دونك شوف وكيفاش ديروا تشوفوا بلي لو جيوجينوم هو يخلي il est peu sélectif. محسوب يخلي بزاف صوالح يفوتوا ما عندوش زعما كيما لي ليون لا يخلي غير لا فيتامين بي 12 ولا فيتامين سي يجوزوا. هنايا لا لو جيوجينوم اي بو سيليكتيف. دونك كيفاش نديرو نشوفوا بلي لو جيوجينوم اي بو سيليكتيف. ها جي بريباري سا. دونك là le juge هنا juge avec G ماشي avec J. le juge يحب لي glucides ويحب حلوه مونسيو le juge يحب لي ليبيد ويحب لي البروتين. هذا le juge لازم ما يديرش تفرقه. donc l'absorption est peu sélective. le juge donc ما يديرش تفرقه بين الناس هكذا. le جيوجينوم ما يديرش تفرقه بين لي غليسيد ولا يخلي كل شيء يفوت سون بلا لي بو سيليكتيف هكذا. دونك
باش تشفاو بلي جيوجينوم جوج ما يديرش التفريقه مام الجيوجينوم يخلي بزاف صوالح يفوتوا برينسيبال سيت d'absorption intestinale des glucides des lipides et des peptides et principal lieu des mouvements hydroélectrolytiques واش هما لي موفمون hydroélectrolytiques لي موفمون hydroélectrolytiques هما لي موفمون تاع لو الماء ولي موفمون تاع لي زيون ان ا بلس ك بلس سي ا دو بلس سي ال موان هذو هما لي موفمون برينسيبال ليو يصراو فيه بزاف في لي جيوجينوم يصراو بزاف لي موفمون هيدرو-الكتروليتيك حسب الماء يدخل والماء يخرج راكم تشوفوا غلوبالمون لابسوربسيون بو سيليكتيف كون بو سيليكتيف كيما باسكو لي جيج ما يديرش تفريق لي ليون واش لي ليون il est très sélectif donc تشوف لي ليون قريناها في لي فيتامين لي ليون les vitamines sont absorbées essentiellement les vitamines les vitamines sont absorbées essentiellement au niveau du duodénum et du jejunum mais il existe quelques exceptions. La vitamine B12 et la vitamine C sont absorbées au niveau de l'ion donc siège d'absorption spécifique محسوب sélectif هنا في الجيجينوم non sélectif هنا sélectif comme celle de la vitamine B12 mais la vitamine C aussi elle est absorbée au niveau de l'ion. L'intestin grêle est le siège des mouvements transmuqueux d'eau et de substances محسوب l'intestin grêle واش فيه 5 couches muqueuse muqueuse sous-muqueuse muscularis muqueuse avec muscularis mucosa muqueuse sous-muqueuse muscularis mucosa وفيه musculeuse فيه زعما l'adventice ولا la séreuse donc l'intestin grêle est le siège des mouvements transmuqueux d'eau et de substances mouvements transmuqueux c'est-à-dire à travers la muqueuse de l'intestin grêle passe beaucoup d'eau et de substances c'est très simple هذا flux entrant FE flux entrant F flux entrant moins flux sortant est égal à flux net محسوب النتيجة كما نقولوا FF flux entrant FS flux sortant FN flux net donc إذا كان دوك أنتم تجاوبوني بلا ما نشوفوا إذا كان لو flux entrant محسوب معناتها entrant هذا نهضروا على لو flux زعما إذا كان في لا لوميير انتستينال على بالكش معناتها لا لوميير انتستينال الثقب هذاك وين يجوزوا لي نوتريمون وين يمشيو هذاك هي الفراغ هذاك هم يمشيو هنا إذا كان بصح دوكا لازم كيما قلنا يمتصون ils sont absorbés au niveau essentiellement au niveau du jejunum دوكا كيلحقوا لو جيجينوم كاين دي سبستانس يدخلوا وكاين دي سبستانس يخرجوا بار لي سيل انتستينال اذا كان اللي يدخل لي سيل انتستينال لي سبستانس اللي يدخلوا اكثر من لي سبستانس اللي يخرجوا نقولوا بلي ستان فلو بوزيتيف علاش هاو يمتص اكثر من اللي يطلق تما نقولوا يمتص 10 حاجات ويطلق 3 حاجات 10 moins 3 est égal à 7 donc c'est un flux positif flux entrant c'est l'absorption il est en train d'absorber واذا كان لو فلو انترون شويه قليل مي لو فلو سورتون يخرج بزاف مي يمتص شويه برك دونك لو فلو اي نيجاتيف علاش باسكو بلس 3 رانا نقولوا يدخل 3 وهو يخرج 7 3 موان 7 ايغال موان 4 دونك لو فلو اي اكسكريسيون هو يخرج من لاسيل الانتستينال لبرا ماهوش يدخل الفلونات نتيجه كما نقولوا le passage à travers l'épithélium si le flux entrant est inférieur au flux sortant donc les sorties sont plus importantes si le flux entrant est inférieur du flux sortant entrant اقل من الفلو sortant يدخل راهو صغير على الفلو اللي يخرج ثم اللي يخرج هو بزاف واللي يدخل هو شويه donc les sorties sont plus importantes que les entrées bien sûr ثم les sorties راهم يخرجوا اكثر من les entrées لما يدخلوا donc la cellule intestinale راهي خاسره d'où vient le signe négatif هاي تخرج اكثر من اللي يدخل دونك هاي خاسره دو فلو نيجاتيف كي تربح لاسيل انتستينال تدخل الارباح كما نقولوا تدخل بزاف وتخرج شويه فما تربح فلو بوزيتيف سي اون ابسوربسيون le passage à travers l'épithélium se fait selon deux voies intercellulaire ou paracellulaire محسوب بين السيل انتستينال كاين دي فونت سيل انتستينال لاصقه فيها سيل انتستينال لاصقين زيد في الانتستينال يجوز اونتر لي سيل انتستينال ماشي يعبر دخل في وسط لاسيل انتستينال نو يجوز بين دو سيل انتستينال c'est un passage intercellulaire ou l'encolou paracellulaire entre une cellule et une cellule يجوز la substance ou la transcellulaire يجوز في وسط la cellule directement يجوز في وسط normal
D'accord. Tu vois, intercellulaire. Ça veut dire d'entre les cellules et pas en traversant la cellule directement. Passage à travers les fentes entre les cellules. C'est très simple. Transcellulaire, la substance passe directement à travers la cellule et non pas par les fentes entre les cellules. Elle passe directement. في وسط la cellule تدخل. Transcellulaire. عبر الخلية. وهنا بين الخلايا. شفتوا la différence؟ برك تفهموا الكلمة برك واش معناتها؟ نقدر نعرفوا. Le transport peut être passif, passif par diffusion simple. Il ne coûte pas d'énergie, il n'utilise pas d'ATP, donc c'est un transport passif. Le transport actif nécessitant de l'énergie. l'énergie كاين transport actif direct primaire secondaire ou par un co-transport ثاني le transport actif donc نشوفوا digestion et absorption des glucides. Introduction. L'ingestion journalière des glucides est de 200 à 400 grammes par jour. 400 grammes donc c'est une quantité importante. Sous forme de les glucides qui viennent du bon, sous forme de amidon, nasha, amidon de deux formes, amylose ou la amylopectine. Disaccharides, un sucre, là, fait un sucre. Saccharose, maltose, lactose. تعرفهم. Saccharose, maltose, lactose. Samala, samala. ولا معليش باش هنا بيجيكم سهلة. ساك مالك مال الطفلة يسموها مال زعما ساك مالك ها ساكاروز مالتوز لاكتوز ساك مالك هما اللي ديساكاريد ساك مالك ديكسترين ليميت فيبر alimentaire sac مالك ديساكاريد ضحك شويه دونك فيبر alimentaire cellulose على بالكم بلي الاصل تاع السيلولوز هو اصل نباتي d'origine végétale normalement 100%. Donc نشوف hémicellulose et pectine. Cellulose. Donc le cellulose est un glucide constitué d'une chaîne linéaire des molécules des glucides. Ce biopolymère حسب السيلولوز شنو هو دي غليكوز نسقوا في دي غليكوز حتى يدير une grande chaîne اللي اسمها cellulose. Ce biopolymère est le principal constituant de la paroi des cellules végétales. On a végétal, donc végétal. C'est vrai, y compris du bois. Donc oui, l'hémicellulose a un rôle de pontage entre les fibres de cellules. Du sort entre les cellules et les celluloses. Les cellulose. وش هو cellulose؟ C'est un biopolymère de glucose. هذا البيوبوليمر دو غليكوز واش يربط بيناتهم لي ميثيلوز هما عباره عن جسور sont des pontages un pontage donc et pectine les pectines ou plus largement les substances pectiques sont des polyosides متعدد سكريات rattachées aux glucides. Ce sont des substances exclusivement d'origine végétale. Les pectines sont des substances la culture تاعنا نزيدو نتعلمو شويه صوالح ماشي نجوجو خلاص sont des substances exclusivement d'origine végétale. Elles jouent un rôle structural en agissant en emmagasinant l'eau, en emmagasinant de l'eau et en gélifiant les préparations principalement utilisées pour faire des confitures. في المعجون نستعملوا les pectines sont utilisées وين في المعجون. Elle peut aussi gélifier des desserts à base de fruits. La pectine, vendue dans le commerce, est extraite de la plupart du temps de marques de pommes ou de coins desséchés. هذا سفرجل coins desséchés وعندك la pomme. Donc هذا برك لا كولتور طبعا ندخلوا للصح ديجيستيون دي غلوسيد هنا بلا الصح. Le principal site واش قلنا قبيله principal site de digestion عند الجوج Diogénome, duodénome, mais principalement au niveau du diogénome. Le principal site de digestion est représenté par le duodénome et le diogénome. Oui. Après la première étape de la digestion qui a lieu dans la bouche sous l'action de l'amylase salivaire. فاش رانا ما تنساوش لازم نكونوا نتفكروا رانا في la digestion des glucides. Les glucides, la première action l'amylase salivaire واش دير La digestion de l'amidon continue dans la lumière intestinale sous l'action de l'amylase pancréatique. Donc, avec l'amidon, تبدا la digestion au niveau buccal par l'amylase salivaire, le ABIA, ومن كي يهبط l'intestin تكمل وين في l'intestin exactement وين les sécrétions pancréatiques qu'on a يخرجوا par le canal de Wirsung وين يخرجوا في الduodénum. Donc, par l'amylase pancréatique وين au niveau de l'intestin.
ها يبدا l'amylase salivaire ويكمل par l'amylase pancréatique. هذا l'amidon, on parle de l'amidon. Donc continue dans la lumière intestinale sous l'action de l'amylase pancréatique. Seul l'amidon subit une hydrolyse intraluminale assurée par ces deux enzymes. Je connais ces deux enzymes, amylase pancréatique, amylase salivaire. Les produits obtenus sont le maltose, maltotriose et les dextrines limites, qui vont rejoindre les disaccharides naturels. Les disaccharides naturels هما sac مالك, sac مالك, saccharose, maltose, lactose, sac مالك. Donc rejoindre les disaccharides naturels au niveau de la bordure en bronze. La bordure en bronze هذه وين جايه في l'intestin où a lieu leur digestion finale. Les cellules bordure en bronze sont le siège de la digestion finale des disaccharides. محسوب خلاص les disaccharides, la digestion finale تاعهم يبداو produit final اللي هو des glucides simples وين au niveau de la bordure en brosse intestinale. La brosse soit trouve les glucides. Donc, les disaccharides sont hydrolysés par des hydrolases. Les disaccharides sont hydrolysés par des hydrolases. Les hydrolases وين نلقاوهم قلنا في les cellules تاع la bordure en brosse وين في l'intestin, cellules de bordure en brosse intestinale. Insérées sur la bordure en brosse appelées les disaccaridases. Les hydrolases présentes au niveau des cellules en bordure en brosse assurent la digestion finale des disaccharides. Les substrats du lactase et lactose qui donnent le glucose. Lactase et شوف زعما substrat du lactase c'est un enzyme lactase واش يديغرادي لنا لاكتوز واش يمد لنا glucose plus galactose. دونك كيفاش تجيو تشفاو عليها شوف بلي لاكتوز باش يبدا لاكتوز ال وغليكوز وغالاكتوز باش يبداو بالجي. دونك تشوفوا على مارك تاع التليفون ال جي لاكتوز يمد لنا glucose galactose ولا معليش تشوفوا عليها ال جي معليش هي ال جي خاطر ال جي ال تاع لاكتوز وجي تاع جلوكوز محسوب لاكتوز يمد لنا جلوكوز زائد غالاكتوز. معليش نتوما شوفوا ال جي هنا ال جي لي ديساكاريد شنو هما لي ديساكاريد شنو هما الساك مالك ساكاروز مالتوز لاكتوز. دونك هنا ال جي هما محسوب بوش هو ال جي لاكتوز par l'enzyme lactase au niveau de la cellule en brosse au niveau de la bordure en brosse de la cellule intestinale واش يمد لنا le produit final اللي هو glucose زائد galactose qui sont des glucides simple. Donc digestion et absorption intestinale. Digestion et absorption des glucides, les enzymes substrats produits. Saccharase isomaltase c'est un enzyme على واش يأثر باينه بلي على saccharose maltose dextrine limite mais essentiellement saccharose. واش يمد لنا glucose زائد fructose. saccharose يمد لنا glucose زائد fructose باش par l'enzyme saccharase. هذو يتحفظوا دونك لازم نقولهم انستيس نحفظوهم اس جي في ساكاروز يمدنا glucose زائد fructose. ساكاروز glucose زائد fructose. معليش هنا ساكاروز رجعوها سكر ساكاروز سكر وين نلقاوه في لي فروي فريكتوز وغليكوز هكذا باش المهم نشوفوا عليها غليكواميلاز اوليغوساكرايد مدنا لي غليكوز اسمو يبدا بغليكو بونك باينه بلي مدنا غليكوز. لاكتاز واش قلنا لاكتاز ال جي لاكتاز ياثر على اللاكتوز ومدنا غليكوز بلس غالاكتوز ال جي و جي. magnifique. Continue. Ok. Absorption des glucides. Les glucides, le glucose et le galactose sont absorbés par un c'est très important. On a le transport actif ou le transport passif. Ou une fois qu'on actif ou qu'on passif. Donc, le glucose et le galactose sont absorbés par un transport Na+ glucose S-GLUT1 situé à la membrane en brosse. شوف باش توك نفهموها sans aucun problème. عندنا des cellules intestinales cellules لاصقه في cellules دوك رانا في السيل en brosse واش عندهم في le pôle apical. هذه c'est très important. le pôle apical شاك شيء على بالكم بلي هذا ان بول apical وهذا ان بول بازولاتيرال واحد من القدام وواحد من اللور. le pôle apical هو اللي مقابل la lumière intestinale منو اللي ندخلو
قال لك لو غليكوز و لو غالاكتوز ما يقدروش يدخلوا ديريكتومون، يلزم لهم ان ترونسبور اكتيف، ان كو ترونسبور. هذا لو كون ترونسبور لو غليكوز ما يدخلش حتى يدخل معاه الان ا بلس. لو غليكوز والغالاكتوز ما يدخلوش حتى يدخل معاهم ان ا بلس باغ ان كو ترونسبور. وهذا لو ترونسبورتور تاع لو غليكوز اي لو ان ا بلس كيف يسميوه لو اس غليت. ديك اس غليت 1 لو اس غليت 1 هذا واش كاين. شوف تشوف اس كلمه اس عرف بلي راك في الترونسبور اكتيف وراك في كونتر سبور. اس محسوب راك في كونتر اس غليت 1 اس تشوف اس غليت ماشي غليت تشوف اس غليت تعرف بلاك ترونسبور اكتيف. هذا واش كاين. لو غليكوز يدخل منين بين بلي بول ابيكال من جهه تاع لابور دي امبوز اللي مقابل لا لوميير انتستينال خاطر كاين الكوتي بازو لاتيرال اللي مقابل لو فيسو سونغان. لا حنا دوك انا نحب ندخلوها من لوميير انتستينال لا سيلول. دونك فهمتوا بين بلي من لو بول ابيكال البول الفوقاني. دونك le glucose et le glucose sont absorbés par un cotransport Na+, glucose par le S-glutamate situé à la membrane ambrose. C'est très simple. Le côté intestinal, le côté de la lumière, pour passer dans la circulation générale par le pôle basolatéral. La circulation générale, c'est le sang qui يدخل من لابور دي امبروز من كوتي تاع لا لوميير انتستينال. واش معناتها منين يجوزوا الثقبه هذيك منين يجوز الماكله كيما اللوزوفاج كيف مثقوب في الوسط باش تجوز الماكله فاش تجوز هكا كي تلحق الانتستان ثاني مثقوب. هذاك هي لا لوميير انتستينال. عندها ان بول ابيكال منين يدخلوا وكاين فما دي سيل امبور دي امبروز. وعندك لو بول بازولاتيرال منين يروحوا لو سون basolatéral. Ils vont pour passer dans la circulation générale. Par le pôle basolatéral, ils vont utiliser un transporteur passif de la famille de glide 2. شوف باش تدخل un transport actif باش تدخل هو كون transport ان plus glucose par S glut 1 وباش تخليه يخرج facilement par un transporteur passif اللي هو glute 2. il n'utilise pas de l'énergie تخليه يروح للدم بلا ما يعيا روحه ما يعياش بزاف. دونك le transport glucose Na+, c'est un transport actif du glucose et du Na+ au niveau du pôle apical de la cellule intestinale ambrose. علاش في ميزكم لا سيلول انتستينال معليش هنا باش نعرفوا اش دير لك لا سيلول انتستينال. السيلول الانتستينال الحيريه هي على بالها باللي الجلوكوز هي على بالها السيلول الانتستينال تحب تدخل الماء وتحب تدخل ليزيون. دونك هي باش تدخل الماء تحب تدخل معاه ليزيون باش تدخل ليزيون باش تدخل معاه بالكم بين ان بليس فيكسي معاه الماء كي يدخل. دونك هي تضرب عصفورين بحجر واحد تدخل الجلوكوز تزيد تدخل ان بليس تزيد تدخل الماء خاطر الان بليس اتراكت لي موليكول دي سون دو يدخلهم معاه. المهم نتوما تشوفوا باللي كو ترونسبور ان بلس غليكوز با اس غلوت 1 وين في لابوردير من كوتي انتستينال وين في لو بول ابيكال فما ندخلو باغ ان ترونسبور اكتيف. فهي الحاجه الواعره باش الحاجه الواعره هي كي تدخل الحاجه لا سيلول اون فوا تدخل على سيلول سهله باش ترميها لو سون هكذا. الحاجه الواعره كي تدخلها مع لوميير انتستينال كي تصيد الحوته من البحر. الحاجه الواعره كي تصيدها وما باش طيبها سهله لا هكذا. الحاجه الواعره كي تدخل لي سبستانس تدخل الجلوكوز من لوميير انتستينال حاجه واعره تدخلها بان ترونسبور اكتيف بالفرصه مي ما باش تبعثها لو سون باغ ان ترونسبورتور باسيف اللي هو غليت 2 و ترونسبورتور اكتيف اللي دخلها هو le S-glut1. Pour passer dans la circulation générale sur le pôle basolatéral, ils vont utiliser pôle basolatéral. هذا البول اللي يخرج الجهة تاع le sang. Ils vont utiliser un transporteur passif de la famille de GLUT2. Le passage du glucose dans le sang est généralement passif par GLUT2 au niveau du pôle basolatéral. C'est le pôle اللي مقابل le vaisseau sanguin de la cellule intestinale ambrose. Oui. Le fructose. شوف فريكتوز نعلمكم ضربه باش تشوفوا عليه. فريكتوز يدخل باسيفمون يخرج باسيفمون. كيفاش ديروا تشوفوا بلي فريكتوز يدخل ميم لا لوميير انتستينال يدخل باطل ما يخلصش ما كاش ترونسبور اكتيف ويخرج لو سون باطل ثاني. يدخل من البول بازولات من البول ابيكال اللي فيه لي بوردو نومبروس باطل ويدخل من البول ويخرج من البول بازال فيغ لو سون ثاني باطل. وكيفاش نديروا نشوفوا فريكتوز اسمه فريكتوز تعرفوا شويه لونغلي هذه ماشي نعرفوا لونغلي ولا ما نعرفوش هذه بحاجه سهله. فريكتوز فري واش معناتها فري محسوب باطل مجاني كما نقولوا. فريكتوز فري محسوب يدير كلش باطل. فريكتوز فري لو فريكتوز هاني درتها لكم هنا فري تيغالا باطل. il ne consomme pas de l'énergie lors de son absorption. il est absorbé par le pôle apical de la cellule intestinale باينه.
اي حاجه absorbée par le port apical de l'acide intestinal on brosse باينه par un glucose 5 برك هنا لازم نحفظوا بالفريكتوز F5 اوبو F5 par un glucose 5 situé au niveau de la bordure en brosse. Il ressortira dans le sang par un glucose 2 يخرج للدم par un glucose 2 ده شوف والله نقول لكم كيفاش تشوفوا عليها شوفوا حاجه كي تخرج للدم تخرج تقريب توجور par un glucose 2 دخله لي شي ديفير هما الخرجه تاع جلوكوز باغ glucose 2 لو سون مي جلوكوز يروح من لاسيل انتستينال لو سون باغ لو بول بازو لاتيرال تاع لاسيل انتستينال يروح بالجلوكوز 2 توجور قريب توجور مي باش يدخل من لا لوميير انتستينال لا سيلول با لا بودي اون بروس فما ال سي ديفير في الاول في جلوكوز و غالاكتوز قلنا يدخل بارنت كوترانسبور ان ا بلس جلوكوز وهنا الفريكتوز فري يدخل باطل مي با اوبو اف 5 جلوت 5 والله دونك digestion et absorption des lipides digestion et absorption des lipides introduction lipides donc là c'est fini avec les glucides let's go on avance digestion et absorption des lipides introduction l'ingestion journalière des lipides est de 50 à 80 grammes شحال قلنا لي غليسيد شوفوا اللي كان عنده اون تري بون ميموار شحال قلنا لي غليسيد قلنا 200 à 400 grammes par jour donc شوفوا la différence l'ingestion journalière des lipides et se diffère de celle des glucides sous forme de triglycérides phospholipides les glucides محسوب لي lipides كيفاش نقراهم sous forme de triglycérides sous forme de phospholipides sous forme de cholestérol libre ou estérifié et des vitamines liposolubles ADEC, AD, EK généralement estérifiées. Les vitamines sont généralement estérifiées. Digestion des lipides. على بالكم كاع كنا على بالنا وشفنا في الكود اللي فات باللي les lipides sont des puisque les lipides sont hydrophobes, leur digestion requiert la formation d'une émulsion. كيما الدويره هكذا. علاش؟ l'émulsion هذه خاطر les lipides sont hydrophobes. اغلبيه تاعهم عندهم un pôle hydrophile و un pôle hydrophobe. واحد دونك لو بول هيدروفيل لبرا الكوتي تاع الماء يحب الماء و لو بول هيدروفيل يتخبى هيدروفوب يتخبى لداخل دونك il forme des émulsions les gouttelettes lipidiques formant l'émulsion sont stabilisées par des acides gras des protéines et des sels biliaires شفنا لي سيل بليير لو رول تاعهم واش هما لو رول تاعهم هما نقول لكم علاش حنا قلنا في لا فيديو اللي فات اللي حب يفهم بيان مي معليش نعاودو لي سيل بليير لو رول تاعهم كي تدخل يجي لي ليبيد يجيو من الاستوما يجيو شوف لي ليبيد ما يفوتوش كبار من الاستوما خاطر البيلوغ هذاك يخليهم يفوتوا رقاق هكذا 1 نانومتر مي المهم رقاق الاخر تاعهم مليمتر المهم يجوزوا رقاق بزاف ومن خاطر ما يقدروش يجوز ان غوتلت ليبيد كبيره تجوز من الاستوما الديودينوم ما تقدرش دونك غير يلحقوا البيلور يقسموا له صغار هما كيفوتوا كيفوتوا لو بيلور تاع الاستوما يدخلوا للديودينوم يحبوا يعاودوا يتجمعوا باش يشكلوا غوتلت ليبيديك كيما زعما واحد عندك لما حجره كبيره لما تكورها من الفوق تلحق البلاصه تقبه صغيره ما تقدرش تجوز مصنوعه من تراب الحجره زعما نقولوا تتفتت وما كي تفوت تحب تعاود تولي كبيره باش تعاود تكمل هكذا فوالا وهما هذه سلبيه ما يخليوهاش تعاود تولي كبيره اون نيفو دي ديودينوم غير يخلي غير تقسم يخليوها هكذاك صغار علاش باش لي باس بونكرياتيك يقدروا يخدموا ما يقدروش يخدموا مع حاجه كبيره باش يقويو سطح التلامس كما نقولوا وكانوا يكون عندك كبيره ما كاش من يحكموها دونك لا ديجيستيون دي تريغليسيريد لي تريغليسيريد واش هما ديجيستيون نيفو دو ليستوما تبدا ديجيستيون نيفو دو ليستوما اي او نيفو دو لانتستين لي تريغليسيريد في لي تريغليسيريد عندهم ديجيستيون نيفو دو ليستوما تبدا في ليستوما هذا اشفوا عليها مليح خاطر ماشي كاع تبدا في الاستوما كاين تبدا من الانتستينغرال وتكمل في الانتستينغرال لي تريغليسيريد نقدروا نقولوا سي اكسبسيون علاش ديجيستيون او نيفو دو ليستوما اي او نيفو دو لانتستين لا ديجيستيون علاش خاطر عندها تسمع كلمه ديجيستيون في الاستوما محسوب كاين عندها 100% لا ديجيستيون اون انزيم او نيفو دو الاستوما كاين والو ديجيستيون محسوب كاين اون انزيم digestion au niveau de l'estomac et au niveau de l'intestin. La digestion débute au niveau de l'estomac par la lipase gastrique. شفتوا كل حاجه مرتبطه تسمع ديجيستيون او نيفو دو ليستوما واش معناتها وعندها باللي كاين عندها انزيم لا ديغراد او نيفو دو ليستوما سي لا ليباز غاستريك كي دون ان ديغليسيريد محسوب ثنائي غليسيريد بلس ان اسيد غرام محسوب الليبر كاين سي اسيد غرام كاين تريغليسيريد نحن ان سي اسيد غرام ولا تريغليسيريد بلس اسيد غرام ديغليسيريد بلس اسيد غرام ديبيت دون ليستوما اي سي تيرمين او نيفو
de l'intestin. Donc, début dans l'estomac par action de la lipase gastrique. Il libère des glycérides et acides gras. Au niveau du duodénum, فتنا l'estomac. Donc, أول شيء نحقن الديودينوم un déglycéride plus un acide gras. Au niveau du duodénum, la lipase pancréatique. On a deux lipases. On a la lipase gastrique, elle agit sur les triglycérides, elle donne un déglycéride et un acide gras. Et on a une lipase pancréatique qui va former des micelles, particules lipidiques de 3 à 5 nanomètres. هي تخدم مع لي ميسيل. هاد لي ميسيل شكون اللي يساعد باش يتشكلوا السيل بليير هما ما يخليوش ما يخليوش لي ليبيد يكبروا بزاف باش تقدر تخدم لي باس بونكرياتيك. السيل بليير يفيكسيوهم نوقلها وهما مشحونين نيجاتيفمون دونك ما يقدروش يتقربوا لي كتلات ليبيديك بيناتهم باسكو لي سيل بليير يمدوا une charge négative la gouttelette lipidique. Donc يتبعدوا بيناتهم ويقدروا يخدموا à l'aise les bases pancréatiques. Donc formé de monoglycérides l'action تاع les bases pancréatiques هذه مدة ديغليسيريد وهذه مدة مونوغليسيريد بلس اسيد غرا بلس فوسفوليبيد اي سيل بليير. هادو شكون هادو لي ميسال. دونك اوكي لا فوسفوليباز A2 هذه قريناها العام اللي فات بريمير اني لي كورتنا لي ليبيد بينات مدنا ليزو va agir sur les phospholipides pour transformer les lécithines en l'isolécithine. واش معناتها الليزو محسوب نحيا لها ان سول اسيد غرا l'isolécithine. La carboxylique ester hydrolase a pour substrat les esters de cholestérol. A pour substrat les esters de cholestérol. وشنو هو الاستر؟ واش تعرف الاستر هو ان حمض زائد كحول نحسب une fonction COH plus une fonction alcool OH تمدلنا un ester de cholestérol et des vitamines liposolubles. اسمها l'enzyme la carboxylique ester hydrolase. Donc absorption des lipides هنا c'est très important. L'absorption des lipides elle est très importante. Why? We will see why. L'absorption des lipides, les monoglycérides, les acides gras, des lipides, les cholestérols libres, les vitamines liposolubles libres et les lysolécithines diffusent à travers la membrane cellulaire prise en charge par les liver et intestine fatty acid binding protein et protéines de transport des stérols pour le cholestérol. هادو sont transportés, sont pris en charge par les liver et intestine fatty acid binding protein. هذه لازم نحفظوها دونك طويلة شوية ماشي نحفظو L E F A B P liver et intestine fatty acid binding protein سهلة liver et intestine سهلة وفايتي هذا دونك خلاص acid binding protein liver et intestine هذو هما يسموها l'absorption des lipides et protéines de transport بين des stérol cholestérol عبالكم اللي داخل في لا فامي دي ستيرول دونك بروتين دو سبيسيال بور لو ترانسبور دي ستيرول هي اللي ترانسبورتينا الكوليسترول. les acides transférases rattachent les radicaux des acides gras. Voilà, les acides transférases rattachent les radicaux des acides gras aux monoglycérides renfermant ainsi les triglycérides. يكون عندك مونوغليسيريد محسوب glycérol فيه لاصق فيه glycérol عنده 3 فونكسيون في لاصق فيه ان سول اسيد غرا يستيريفي بار ان سول اسيد غرا نزيدو له ان اوتر اسيد غرا نزيدو له ان اوتر اسيد غرا يشكل لك تريغليسيريد. عنده glycérol عنده 3 فونكسيون واحده تلصق مع عنده 3 فونكسيون يلصقوا مع 3 اسيد غرا. مونوغليسيريد واش معناتها حسب ان سول واحده دي سي فونكسيون لاصقه مع ان اسيد غرا يسموه مونوغليسيريد. وكان نزيدو دوزيام يولي ديغليسيريد وكان نزيدو تروازيام يولي تريغليسيريد. les acides gras par les acides transférases rattachent les radicaux des acides gras aux monoglycérides reformant سب كانوا مفرميين ما ديغراداو ما دوكا لي شاطو ولا ما استعملتهمش الاسيد ولا reformant ainsi les triglycérides. Les acides gras vont reconstituer des phospholipides et les cholestérols ainsi que les vitamines liposolubles sont réestérifiés. Voilà, les lipides ainsi reconstitués vont former deux types de lipoprotéines, les kilomicrons et les VLDL. Les kilomicrons et les VLDL. Les kilomicrons sont synthétisés exclusivement au niveau du foie. Ok,
kilomicrons هذو synthétisés exclusivement au niveau du foie sont des lipoprotéines باينه lipoprotéines واش الدور تاعهم transporter des lipides hydrophobes هذوك ils sont transportés par des lipoprotéines qui se forment en période de digestion. Elles sont responsables du transport des lipides exogènes de l'intestin grêle معي الدقيق vers les tissus adipeux. Alors يديو les lipides intestinaux هما sont formés au niveau du foie يجيو l'intestin grêle يديو de l'intestin grêle vers les tissus adipeux périphériques où ils sont réfrétés. خلاص وكان والو يديو هذو يديو الليبيد هيدروفوب يديوهم ترونسبورت تاعهم l'intestin grêle وين les tissus adipeux ويستوكيهم فيهم qui sont des espèces lipoprotéiniques dont le centre triglycéridique est entouré d'une couche monomoléculaire hydrophile باينه الاخر تاعهم la périphérie تاعهم hydrophile contenant du cholestérol estérifié des phospholipides et une protéine l'apoprotéine B48 synthétisée par l'intestin. Ils sont synthétisés exclusivement par l'intestin. Et que les kilomicrons sont synthétisés exclusivement par l'intestin. Ils rejoignent la circulation générale par voie lymphatique. شوف شو عليهم kilomicrons voie lymphatique خاطر كاين لي VLDL voie sanguine son voie sanguine هذو لي kilomicrons voie lymphatique لازم نشوفوا عليها kilomicrons voie lymphatique rejoignent la circulation générale par voie lymphatique. Les VLDL rejoignent le son portal quittant l'entérocyte sur l'acide intestinal par exocytose. يخرجوا من l'acide intestinal من le pôle basolatéral par exocytose. Leur synthèse se voit également dans le foie et renferme l'apoprotéine B100. Synthèse des VLDL au niveau du foie. Donc, les acides gras à chaîne courte sont drainés par voie sanguine, transportés par l'albumine. Les acides gras à chaîne courte القصار ماشي الكبار القصار à chaîne courte sont drainés par voie sanguine. شوف sanguine transporté par l'albumine. Donc tu fais au kilomicron voie lymphatique VLDL voie sanguine son portal mais c'est pas la même porte ou acide gras ثاني voie sanguine par transport petit acide à chaîne courte voie sanguine transporté par l'albumine. Donc j'espère نكونوا استفدنا منها. Donc à une prochaine vidéo and let's go, see you later. جمعة مباركة.